Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рзы ареспублика Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит ииуль 23, 1992 шықәса рзы. Иахьа ари арыцхә иазкны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт еиҿнакааз аиԥылара иалахәын Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутатцәа гәыԥҩык. Аиԥылараҿ раԥхьа идырбан аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рзы ақәҵара анрыдыркыла анаҩс, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟнытә авидеонҵамҭа. 1992 шықәсазы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз, уажәы апарламент ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарратә бираҟ азы ақәҵара адкылара ус мариан ишыҟамыз. Ари амш ҳбираҟ мацара иатәӡам, ари аҽны Аԥсны ахьӡ иахьа иахоу ахьӡ шьақәырӷәӷәан, уи адагьы агерб егьи уҳәа азҵаара дуқәа уи аҽны Иреиҳаӡоу Асовет ахәаԥшит. Уи аҽны ииит ҳбираҟ. Иахьа ҳажәлар аҵагылоуп, хәыҷгьы дугьы. Аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рзы ақәҵара ахьрыдыркылоз асессиа аусура иагхан иалагеит, иҳәеит Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз Олег Дамениа. Убысҟангьы апарламент аилатәара ианаамҭаз ҳзаламгаӡеит убри аҽны. Акыргьы ԥштәыс иҳақәшәеит. Сааҭк уҳәома инаӡо, апарламент ахьеилатәоз ҳтәан. Ахантәаҩы дааины иаиртыр акәын, ахантәаҩы дыҟаӡамызт. Ахантәаҩы иҭыԥ аҟны дыҟан, ихала дыҟаӡамызт. Дышәгәалашәозар акәхап, Иури Хамзаҭ-иԥа Калмыков ҳәа дыҟан, еицырдыруаз аҵарауаҩ, еицырдыруаз аполитик. Усҟан Аҳәынҭқарратә Дума Урыстәыла далахәын, Аԥсны дааны дыҟан. Уеизгьы-уеизгьы уи иаара иаргаманы, официалтә ҟазшьа аҭаны, иԥылара, инаскьагара, амҩаԥгара усҟан аамҭа иашьашәаламызт. Аҟынтәи ҳаргьы ҳгәыҳҽанӡамкәа дааит. Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Григори-иԥеи иареи ркабинет аҟны еицәажәон аҩыџьагьы. Иҳәатәуп, аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рыдыркылаанӡа 1978 шықәсазтәи Аԥсны Аконституциа ԥсахны, 1925 шықәсазтәи Асоветтә Социалисттә Республика Аԥсны Аконституциа ишазыхынҳәыз ала ақәҵара шрыдыркылахьаз. Ақырҭқәа ирыдыркылаз Аконституциа, 10-тәи Аконституциа аҟны Аԥсны рбаӡамызт. Урҭ шахәаԥшуаз ус акәын, Аԥсны Қырҭтәылатәи атерриториа ахәҭақәа ируакуп ҳәа ус иахәаԥшуан. Убрахь, ҳәарас иаҭахузеи, убрахь ҳаргон. Уи шәарҭан. Убри аҟынтә ҳара иахьынӡаҳалшоз Аԥсны аҳәынҭқарра аиқәырхара, Аԥсны атерриториа азинтә ҟазшьа, азинтә статус ашьақәырӷәӷәара, ашьақәыргылара ирҿыцны, убри акәын, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳзышьҭаз, аха усгьы мариаӡамызт. Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Шьынқәба иқәгылараҿ далацәажәеит аԥсуа бираҟқәа рҭоурых. Иҳәеит, 1992 шықәса рзы ирыдыркылаз абираҟи агерби авторс дышрымаз Валери Гамгиа. Геннади Аламиа, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутат, Владислав Арӡынба ипресс-конференциа еиқәзырхаз иҭабуп ҳәа лаҳәан иазгәеиҭеит, Владислав Григори-иԥа усҟантәи аамҭазы ихымҩаԥгашьа ахә ашьара акыр ишыуадаҩу. Ииашаҵәҟьаны, абас еиԥш иҟоу аԥшаарақәа ҟазҵо, абас еиԥш иҟоу ҳазцәырызго, убарҭ роуп аҭоурых ҟазҵо. Егьи ус еилатәаны, ус еилатәаны аҭоурых иахьа зегьы ирыҩуеит, ирыҩуа аҭоурых дара рхатә ҭоурыхоуп. Дара иҟарҵаз, дара ишыҟарҵаз, Арӡынба ахшыҩ шидырҵоз, Арӡынба ҳәа абри зегьы-зегьы шьҭа иааузымчҳауа аҟынӡа абри аҩыза агәалашәарақәа ҳамоуп. Ус акәымкәа, абас ианубалак, иуҭахы-иуҭахым, дуҭахы-дуҭахым, духашҭ-духамышҭ, иаразнак иубоит. Усҟан ахьтәы парламент ҳәа иҟаз, иҟан иара ахьтәы парламент, ыҟамзар ишԥаҟалоз, аха хьтәны иҟазҵаз иара шиакәу. Убри хәыҷык ахашҭра иаҳхашҭуа ҳалагеит, иаҳхамышҭыр иаҳа ҳзеиӷьуп. 1992-тәи анаҩстәи ашықәс хьанҭақәеи рҭоурых ззымдыруа рацәаҩуп астудентцәеи ачынуааи уахь иналаҵан, иҳәеит Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутат, аҭоурыхҭҵааҩ Станислав Лакоба. Анаҩс иара далацәажәеит аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рыдкылараан аԥсуа депутатцәеи дара ирыдгылози уадаҩрақәас ирԥылоз атәы. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟала, 2005 шықәса раахыс ииуль 23 аҳәынҭқарратә бираҟ иамшны ирыԥхьаӡоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.